Hnoi naaiv mbuo mienh nyei ndau wuov jiex siang-hnyangx oc, Iu-Mienh New Year Festival yiem naaiv Sacramento. 2023. Ih zanc mienh deix dengv daaih oc. Daaih ninh mbuo koi naaiv 10 โมง naaiv ninh mbuo daaih koi lorqc. Ih zanc mienh deix dengv daaih, liuz yie dorh mbuo mingh mangc taux naaiv ninh mbuo maaic lai hnaangx, maaic lui-houx nyei dorngx oc. Ih hnoi naaiv mienh gengh camv gorngv. Ih zanc yie dorh mbuo mingh mangc taux mbuo mienh maaic ga'naaiv nyei dorngx oc. Ih hnyangx naaiv coqv zoux koi daauh nzunc baac mienh camv gorx mbuo mangc liuz, buatc kuh mangc nyei naaiv dingh hnyangx yietc zungv daaih oc. Gorngv mangc gaax yiem Janx-Laauv, Janx-Taiv, Việt Nam, Zong-Guoqv, Faac-Guoqv, yietc zungv caux jienv daaih houc daaih jorm mbuo nyei siang-hnyangx. Lorz saah? Gorngv diqv dien waac oc, yie live nyei. Laengz zingh oc, baengh orn siang-hnyangx. Meih Teresa fai gorngv dien waac fai? Naaiv yie live nyei oc. Koiv oc, ok. Mangc gaax introduce meih nyei sou la'haaix naaic meih gunv gorngv. My second book, my first book, first baby, count yietc ziepc ziepc and Mien with me. Stop by my booth, I'm over here. Ok, laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Can you talk something live? Live. Gorngv gaax, gorngv deix waac gaax. Are you Mien? Okay, then introduce something for your product. Okay, thank you. Gorngv deix waac oc, yie live mbuo nyei siang-hnyangx oc. Meih mbuo heuc nyungc? Gorngv meih phone number jienv oc. Laengz zingh oc. Introduce your booth. I'm live. I've been here for 14 years, and we hope to see you if you need jobs, you need trucks, you need ESL classes, please come by. Thank you. What's the booth about? Introduce. We're from Life at This House. We're a nonprofit agency in Sacramento Region. Thank you. Very nice. What's your name? Anthony. Anthony, your name? Right. It's your life, okay? Everybody, yeah, everybody see. Ok, gorngv deix waac oc, naaiv live. Mbuo zorc nyaah dorngx yiem haaix? Ok. Laengz zingh oc. Longx, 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 longx.